Kadang, cinta itu bukan datang terlambat, tapi kita yang terlalu lama menganggapnya biasa. Halo semuanya, selamat datang kembali di channel Zona Kisah Indonesia. Tempat di mana cerita sederhana seringkali menyimpan luka paling dalam. Sebelum masuk ke kisahnya, pastikan kalian subscribe, karena bisa jadi cerita ini mirip dengan hidup kalian sendiri. Mereka sudah saling kenal sejak usia yang bahkan belum bisa memahami arti rindu. Saat dunia masih sebatas halaman rumah dan debu jalanan yang berterbangan tiap sore, Raka dan Nara tumbuh berdampingan tanpa pernah merasa asing satu sama lain. Rumah mereka berdiri bersebelahan, hanya dipisahkan pagar bambu yang sudah tua, retak, dan sering berbunyi saat tertiup angin. Dari balik pagar itulah, hampir setiap hari mereka saling memanggil nama, seolah takut jika satu hari nanti suara itu tak lagi terdengar. Sore selalu menjadi waktu favorit mereka. Saat matahari mulai condong ke barat, langit berwarna jingga pucat, dan bayangan rumah memanjang di tanah. Mereka duduk di teras rumah Nara. Tidak selalu ada obrolan penting. Kadang hanya diam, memainkan kerikil kecil, atau menghitung awan yang lewat perlahan. Tapi keheningan itu tidak pernah terasa canggung. Justru terasa hangat. Seperti dunia berhenti sejenak untuk memberi mereka ruang. Tidak ada janji, tidak ada pernyataan, hanya kebiasaan yang berulang setiap hari. Bagi mereka, kebersamaan itu terlalu alami untuk disebut istimewa. Mereka tidak sadar bahwa di balik kebiasaan sederhana itu, waktu sedang diam-diam menanam sesuatu di hati mereka. Raka tumbuh sebagai anak laki-laki yang selalu merasa punya tanggung jawab, meski ia sendiri tak tahu tanggung jawab atas apa. Sejak kecil, ia terbiasa berjalan setengah langkah di depan Nara, memastikan tak ada batu tajam, memastikan tak ada anak nakal yang mengganggu. Sementara Nara, gadis kecil dengan rambut terikat seadanya dan tawa yang selalu terdengar lebih dulu sebelum wajahnya muncul, tumbuh dengan keyakinan bahwa Raka akan selalu ada. Mereka bermain hujan bersama, pulang dengan baju basah dan dimarahi ibu masing-masing, lalu tertawa diam-diam di balik pintu. Suatu sore, saat mereka duduk seperti biasa di teras, Nara tiba-tiba bertanya dengan suara pelan, seolah takut angin membawa pergi pertanyaannya. "Rak, kalau nanti kita udah gede, kamu masih mau temenan sama aku kan?" Raka menoleh, keningnya berkerut bingung. Ia tidak mengerti kenapa pertanyaan itu terasa berat. "Ya maulah," jawabnya santai, berusaha terdengar biasa saja. "Emang kamu mau kemana?" Nara tersenyum lega. Mereka tertawa kecil setelahnya, tapi tanpa mereka sadari, pertanyaan itu adalah bentuk ketakutan paling awal. Takut kehilangan satu sama lain, bahkan sebelum tahu kenapa rasa takut itu muncul. Tahun-tahun berlalu, dan dunia mereka melebar. Sekolah dasar, seragam yang makin kecil, buku yang makin tebal, dan tubuh yang perlahan berubah. Tapi satu hal yang tetap sama, mereka selalu bersama. Duduk sebangku, pulang beriringan, berbagi bekal, berbagi rahasia kecil yang tak pernah sampai ke telinga orang lain. Guru-guru mulai menggoda, teman-teman mulai berbisik. "Itu pacarannya?" tanya seseorang. Mereka selalu tertawa mendengarnya. "Ih, apaan sih?" kata Nara cepat sambil mencubit lengan Raka. "Najis." Raka ikut tertawa, meski pipinya terasa panas setiap kali Nara menyentuhnya. Mereka menyangkal dengan mudah, seolah kata pacaran adalah sesuatu yang terlalu jauh, terlalu dewasa untuk mereka. Padahal tanpa sadar, Raka selalu cemburu saat ada anak laki-laki lain yang duduk terlalu dekat dengan Nara. Dan Nara selalu merasa kesal tanpa alasan saat Raka tertawa lebih lama dengan gadis lain. Tapi mereka menganggap semua itu wajar. Bukankah begitu seharusnya teman sejak kecil? Raka tidak pernah benar-benar menyadari kapan perasaannya berubah. Ia hanya tahu, ia hafal detail kecil tentang Nara. Hal-hal yang bahkan Nara sendiri mungkin tak sadar. Cara Nara menggigit ujung sedotan saat gugup. Cara ia menarik napas panjang sebelum bercerita tentang sesuatu yang berat. Cara matanya selalu mencari Raka di keramaian, meski hanya sekilas. Tapi bagi Raka,
Semua itu hanyalah refleks. Ia menganggapnya sebagai kebiasaan seorang teman lama. Ia tak pernah bertanya kenapa dadanya terasa sesak saat Nara menangis karena orang lain. Ia tak pernah menggali lebih dalam rasa tidak nyaman saat Nara terlihat bahagia tanpa dirinya. Raka memilih mengubur semua pertanyaan itu. Karena memberi nama pada perasaan berarti harus berani menghadapi konsekuensinya. Dan ia belum siap kehilangan apapun dari Nara. Bahkan jika itu berarti kehilangan kesempatan untuk mengakui rasa yang tumbuh diam-diam. Nara pun demikian. Ia tumbuh dengan keyakinan bahwa Raka adalah bagian dari hidupnya yang tak tergantikan. Seperti rumah atau jalan pulang. Ia merasa aman setiap kali Raka ada di sampingnya. Terlalu aman, sampai ia tak pernah berani membayangkan Raka sebagai sesuatu yang lebih dari sekadar teman. Suatu malam, saat mereka duduk berdua di bawah lampu teras yang redup, Nara berkata pelan, "Aneh ya kita." Raka menoleh. "Aneh gimana?" Nara tersenyum kecil. "Kita selalu bareng, tapi rasanya kayak, gak boleh lebih dari ini." Raka terdiam, menatap lantai. "Ya karena kita temenan dari kecil," jawabnya akhirnya. "Iya, temen," ulang Nara. Meski ada rasa kosong di dadanya. Mereka sama-sama tidak sadar bahwa kalimat itu bukan penegasan, melainkan dinding yang mereka bangun sendiri untuk menahan perasaan yang sebenarnya ingin keluar sejak lama. Memasuki masa SMA, dunia mereka mulai berubah tanpa permisi. Jadwal yang semakin padat, teman-teman baru, dan mimpi yang perlahan mengambil arah masing-masing. Raka tak lagi selalu menunggu Nara di depan kelas. Ia sibuk dengan tanggung jawabnya sendiri, dengan ekspektasi orang-orang yang menggantung di pundaknya. Sementara Nara mulai belajar berdiri sendiri. Belajar dikenal bukan hanya sebagai temannya Raka. Mereka masih pulang bersama sesekali, masih duduk bersebelahan saat ada kesempatan, tapi rasanya tak lagi sama. Ada jarak yang tak kasat mata, tumbuh di antara tawa yang mulai jarang. Bukan karena mereka saling menjauh, tapi karena dunia mereka perlahan tak lagi berjalan seiring. Dan di dalam hati masing-masing, ada rasa kehilangan yang tak tahu harus disebut apa. Suatu hari, Nara mulai sering menyebut satu nama. Seorang laki-laki dari kelas lain. Katanya baik, perhatian, dan selalu membuatnya merasa diperhatikan. Raka mendengarkan semua cerita itu dengan senyum yang dipaksakan. "Rak, menurut kamu dia gimana?" tanya Nara sambil memainkan ujung lengan bajunya. Raka terdiam. Ada ribuan jawaban di kepalanya, tapi tak satu pun berani keluar. "Kalau kamu seneng, ya bagus," katanya akhirnya. Kalimat itu terdengar sederhana, tapi di dalam dada Raka, sesuatu runtuh perlahan. Nara tersenyum lega. Tak pernah tahu bahwa restu itu lahir dari rasa yang disangkal. Dan malam itu, Raka menatap langit kamar sambil bertanya pada dirinya sendiri. Sejak kapan kebahagiaan Nara terasa begitu menyakitkan? Sejak hari itu, ada perubahan kecil yang sulit dijelaskan. Nara tak lagi selalu bercerita tentang segalanya. Raka tak lagi menjadi orang pertama yang tahu kabar Nara. Mereka masih berbincang, masih bercanda, tapi ada batas tak terlihat yang membuat semua terasa berbeda. Raka mulai merasa canggung menanyakan hal-hal yang dulu biasa ia tanyakan. Nara pun mulai ragu berbagi cerita, takut melukai sesuatu yang ia sendiri tak mengerti. Mereka sama-sama merindukan versi lama dari kebersamaan itu, tapi tak ada yang berani mengaku. Karena mengaku berarti harus jujur, dan jujur berarti mempertaruhkan segalanya. Saat hubungan Nara dengan laki-laki itu berakhir, Raka kembali menjadi tempat pulang. Malam itu hujan turun deras, dan Nara datang dengan mata sembab, duduk di samping Raka tanpa berkata apa-apa. Raka tak bertanya. Ia hanya membiarkan Nara menangis di bahunya, seperti dulu. "Kenapa kamu selalu ada sih?" isak Nara di sela tangisnya. Raka tersenyum kecil, meski hatinya terasa penuh. "Karena dari dulu juga gini," jawabnya pelan. Dalam hatinya, Raka ingin berkata bahwa ia ada bukan karena kewajiban, tapi karena cinta. Tapi sekali lagi,
Kata itu terlalu besar untuk diucapkan. Malam itu menjadi salah satu momen paling berat bagi Raka. Saat Nara tertidur kelelahan, Raka duduk sendirian di teras, menatap hujan yang mulai reda. Ia hampir mengatakannya. "Hah?" Bibirnya sempat terbuka. Dadanya sempat mengumpulkan keberanian. Tapi pikirannya dipenuhi ketakutan. Bagaimana jika setelah itu semuanya berubah? Bagaimana jika Nara pergi? Raka memilih diam, seperti yang selalu ia lakukan. Karena baginya, kehilangan kesempatan untuk dicintai lebih baik daripada kehilangan Nara sepenuhnya. Ia tak sadar bahwa diamnya justru perlahan menciptakan jarak yang lebih menyakitkan. Waktu tidak pernah benar-benar berpihak pada siapapun. Setelah lulus sekolah, hidup membawa mereka ke arah yang berbeda tanpa sempat bertanya apakah mereka siap berpisah. Raka merantau ke kota lain, mengejar sesuatu yang bahkan belum ia yakini sepenuhnya. Nara tetap tinggal, melanjutkan hidupnya dengan rutinitas baru yang perlahan terasa asing. Awalnya mereka masih sering berkabar. Pesan panjang berubah jadi pesan singkat. Telepon malam berubah jadi sekadar, "Udah makan?" Sampai akhirnya, percakapan itu lebih sering berakhir dengan kata, "nanti," yang tak pernah benar-benar datang. Tapi anehnya, meski jarak memisahkan mereka, rasa itu tidak pernah ikut pergi. Setiap kali Raka merasa lelah dengan hidupnya, nama Nara selalu muncul lebih dulu di pikirannya. Begitu juga Nara, setiap kali dunia terasa berat, ia masih berharap Raka yang datang, meski hanya lewat layar ponsel. Suatu malam, ketika kota terasa sunyi dan lampu kamar hanya menyisakan cahaya temaram, Nara mengirim pesan yang sederhana tapi penuh makna. "Rak, aku capek." Raka membaca pesan itu berulang kali. Kata-kata itu terasa seperti panggilan pulang. Tangannya gemetar saat membalas. "Kenapa?" Nara tak langsung menjawab. Beberapa menit berlalu. Lalu muncul pesan baru. "Capek sama semuanya." Raka menarik napas panjang. Ia ingin memeluk, ingin ada, ingin menghentikan waktu. "Pulang aja," tulisnya akhirnya. Nara membalas cepat. "Kemana?" Raka menatap layar lama sebelum menjawab, seolah sedang mempertaruhkan sesuatu yang besar. "Ke aku." Setelah pesan itu terkirim, Raka menyesal sekaligus lega. Sementara di sisi lain layar, Nara terdiam lama. Dadanya sesak. Kalimat itu sederhana, tapi mengandung sesuatu yang selama ini tak pernah berani mereka ucapkan. Pertemuan mereka terjadi beberapa bulan kemudian. Bukan dengan pelukan hangat seperti yang sering dibayangkan, tapi dengan tatapan canggung yang menyimpan banyak cerita. Teras rumah yang dulu menjadi saksi masa kecil mereka kini telah berubah. Pagar bambu sudah lama diganti tembok tinggi. Lampu teras lebih terang, tapi rasanya lebih dingin. Nara berdiri di ambang pintu, menatap Raka yang kini tampak lebih dewasa, lebih lelah. "Kamu berubah," kata Nara pelan. Raka tersenyum kecil. "Kamu juga." Mereka duduk berdampingan, jaraknya dekat, tapi terasa jauh. Ada banyak hal yang ingin mereka bicarakan, tapi tak satu pun berani dimulai. Seolah waktu telah memberi mereka kesempatan bertemu, tapi tidak memberi panduan harus mulai dari mana. Keheningan itu akhirnya pecah. "Kita aneh ya?" ucap Nara sambil menatap lantai. Raka menoleh. "Iya," jawabnya lirih. "Dari dulu selalu bareng, tapi nggak pernah jadi apa-apa." Kalimat itu menggantung di udara. Raka menelan ludah. "Mungkin karena kita terlalu takut," katanya jujur. Nara tersenyum pahit. "Takut kehilangan?" Raka mengangguk pelan. "Iya, takut kalau setelah jujur, semuanya malah hancur." Nara menarik napas panjang. "Padahal diam juga bikin sakit," katanya. Malam itu, untuk pertama kalinya, mereka berbicara tanpa berlindung di balik kata teman. Tanpa bercanda. Tanpa pura-pura kuat. Hanya dua orang yang akhirnya mengakui bahwa waktu telah mempermainkan mereka.
Air mata jatuh bukan karena marah, tapi karena lega. Aku sayang kamu, kata Nara dengan suara bergetar. Dari dulu, tapi aku nggak pernah berani bilang. Raka terdiam, matanya basah. Aku juga, jawabnya pelan. Aku pikir kalau aku ngomong, aku bakal kehilangan kamu. Nara tersenyum sambil menangis. Lucu ya, kita sama-sama nyimpen rasa demi gak kehilangan, tapi malah kehilangan waktu. Kalimat itu menghantam Raka lebih keras dari apapun. Mereka saling menatap, menyadari bahwa cinta mereka tak pernah salah. Yang salah hanyalah keberanian yang datang terlambat. Malam itu, tidak ada janji besar. Tidak ada kepastian masa depan. Hanya kejujuran yang akhirnya diberi ruang, setelah bertahun-tahun terkunci di hati masing-masing. Setelah malam kejujuran itu, tak ada perubahan instan seperti di cerita-cerita manis. Tidak ada status baru. Tidak ada janji yang diucapkan dengan penuh keyakinan. Yang ada justru keheningan yang berbeda. Hening yang berat karena penuh kesadaran. Mereka sadar, cinta yang akhirnya terucap ini datang bukan di waktu yang kosong, tapi di waktu yang sudah dipenuhi luka, jarak, dan ketakutan lama. Raka merasa bahagia sekaligus takut. Bahagia karena akhirnya tahu bahwa ia tak pernah sendirian dalam perasaan itu. Takut karena kini ia tahu apa yang bisa ia kehilangan. Nara pun demikian. Ia merasakan hangat yang lama hilang, tapi juga perih karena sadar. Mereka membiarkan waktu berjalan terlalu jauh tanpa pernah digenggam. Hari-hari setelah itu berjalan canggung. Mereka mencoba kembali berbincang seperti dulu, tapi kini setiap kata terasa memiliki makna. Tak ada lagi tawa lepas tanpa beban. Setiap pertemuan diwarnai pertanyaan yang tak terucap. Kemana ini akan pergi? Suatu sore, saat matahari mulai tenggelam seperti masa kecil mereka dulu, Nara bertanya dengan suara hampir tak terdengar, "Apa kita masih punya waktu?" Raka menatap langit yang memerah. Ia ingin menjawab dengan keyakinan. Ingin berkata bahwa semuanya akan baik-baik saja. Tapi ia belajar, cinta bukan soal janji kosong. Aku nggak tahu, jawabnya jujur. Tapi kalau masih ada kesempatan sedikit aja, aku mau nyoba. Mereka memulai sesuatu yang tak pernah mereka pelajari sebelumnya. Mencintai dengan sadar. Tidak terburu-buru. Tidak menuntut. Tidak menganggap kehadiran sebagai hal yang pasti. Mereka belajar mendengar lebih banyak, diam lebih lama, dan memahami tanpa harus selalu memiliki. Cinta mereka bukan cinta yang meledak-ledak, tapi cinta yang tumbuh pelan dari luka lama. Ada hari di mana mereka tertawa, ada hari di mana mereka kembali ragu. Tapi kini, setiap ragu dihadapi bersama, bukan disimpan sendiri. Mereka bukan lagi dua anak kecil di teras rumah, tapi dua orang dewasa yang akhirnya berani jujur pada perasaan masing-masing. Raka dan Nara sadar, waktu tidak bisa diputar ulang. Masa kecil tak bisa diulang. Kesempatan yang terlewat tak bisa dikembalikan. Tapi mereka juga belajar bahwa menyesali masa lalu tak akan memberi masa depan. Yang bisa mereka lakukan hanyalah hadir sepenuh mungkin hari ini. Setiap pertemuan kini terasa berharga. Setiap pesan dibalas dengan perhatian. Mereka berhenti menganggap kebersamaan sebagai hal biasa. Karena mereka tahu, hal yang dulu terasa abadi ternyata bisa rapuh jika terus diabaikan. Dan cinta, jika terlalu lama dipendam, bisa berubah menjadi penyesalan yang sunyi. Dan jika suatu hari nanti, cinta ini harus berakhir, mereka berjanji tak akan saling menyalahkan. Karena setidaknya, mereka pernah berani melawan ketakutan terbesar mereka, kejujuran. Mereka pernah mengakui bahwa sejak kecil, sejak duduk berdampingan menunggu senja tanpa sadar apapun, mereka sebenarnya telah saling mencintai. Bukan cinta yang terlambat, bukan cinta yang salah, hanya cinta yang terlalu lama menunggu untuk diberi nama. Dan disitulah, waktu akhirnya berhenti menyembunyikan perasaan mereka. Dan mungkin, bukan cintanya yang terlambat, hanya kita yang terlalu lama menganggapnya biasa. Kalau kisah ini pernah singgah di hati kalian,
Jangan lupa subscribe channel ini, karena masih banyak cerita yang mungkin sedang kalian jalani tanpa sadar.